I'm still teaching on partaker of the divine nature. Je continue pas à enseigner concernant la participation de la nature divine. That we are participators Que nous sommes en train de participer of the divine nature. de la nature divine. And this divine nature is the nature of God. Et cette nature divine, c'est la nature de Dieu. It is the life of God. C'est la vie de Dieu. The God kind of life. La vie, cette certaine vie de Dieu. You see, we have participated in the human kind of life. Nous sommes participants d'une vie humaine. And some of you are still participating Et in il it. y a certains d'entre vous, vous continuez pas à marcher dans cette direction. You are a young man, you don't have a gray hair. Et vous êtes jeune, vous n'avez pas But encore des sooner cheveux or blancs. later, Mais tôt ou tard, you will see gray hair, small vous gray verrez hair. des cheveux blancs dans vos têtes, sur vos têtes. It is natural, whether you like it or not. C'est it la will come. nature. Que tu veux ou pas, tu l'auras. The same goes to our sisters. The same thing goes to our sisters. La même chose va à nos frères, à nos sœurs aussi. A time will come that you will see gray hair. Et le moment viendra qu'elles vont voir les cheveux blancs sur leur tête. In our family, it is in our genes. Et dans notre famille, c'est le gène qui est dans notre famille. Gray hair is in our genes. Les cheveux blancs sont dans notre gène. You can have everywhere. Tu peux avoir les cheveux blancs partout. If you Partout can sur have le it. corps, c'est partout sur le corps, de la tête jusqu'aux pieds. You see, for me, at times I lay an embargo. I always lay an embargo on it. Des fois, je mets de l'embargo sur cela. But my other relatives, they don't know these things, so Et mes they frères don't qui- use it. Mes frères dans la famille ne le savent pas. I lay hands on my head Des fois, je mets and la I main, speak to gray hair. That gray hair, Je- I put an embargo on you. j'impose la main sur ma Don't tête extend anymore. et je chasse l'esprit des cheveux blancs. Don't spread anymore. Que les cheveux blancs ne viennent plus. Hallelujah. Amen. You see, we are participating. Nous sommes en train de participer. You will get old. Tu vieillis. Some of you, if you look at your older pictures, and then you look at now, Il y a certains d'entre vous, lorsque vous regardez vos photos anciennes et maintenant, you can see that you are getting older vous and verrez que older. vous êtes en train de grandir, vieillir. You used to be strong, but now your it- strength is coming down Tu étais fort, maintenant ta force diminue. because participating in the human life. Parce que tu es en train de participer à la vie humaine. But Peter is saying that we can also participate in the God kind of life. Et Pierre est en train de nous enseigner que nous pouvons aussi participer dans d'autres rèmes. And that is what we have been called Et c'est à to cause de live. cela que nous sommes appelés pour vivre. We have been called to live the God kind Nous of sommes life, appelés pour vivre la vie de Dieu, not the human kind of life. pas la vie humaine. Because we belong to the kingdom of God. Parce que nous habitons dans le royaume de Dieu. We are citizens of the Nous kingdom. sommes God. les citoyens de cette ville. We are not of this world. Nous ne sommes pas de ce monde. We are from above. Nous sommes du ciel. Say, I'm not of this world. Dis, déclare, je ne suis pas de ce monde. I'm not of this world. Je ne suis pas de ce monde. I'm from above. Je viens de là-haut. The last time we met, I gave you some Et scriptures. la fois passée, lorsque nous sommes revenus, je I vous ai read donné from Galatians chapter 3, verse 27. Galates 3, verset 37. I have put on Christ. Il faut dire que j'allume Christ. I have put on Christ. Hallelujah. Amen. If anyone be in Christ. Si n'importe qui vit en Christ, You see, I explained it to you je suis en train de vous expliquer. that putting on Christ is not like putting Verti- putting on your dress. Vêtir Christ ne veut pas dire se vêtir comme on se vêtit avec les vêtements. This kind of putting on is like pouring water into water. Ce qui veut dire ce genre de vêtements, c'est d'une façon de mettre l'eau dans l'eau. You pour water into water. Tu mets l'eau dans l'eau. You put water into water. Tu verses l'eau dans l'eau. This year, BEC science questions. Les questions du BPC de cette année, They gave a compulsory question. That's practical. ils ont donné des questions. The other ones are also practical. Et certaines questions sont pratiques. But now they want our students to think. Parce qu'ils veulent que nos élèves prennent charge. Because you know, Christo Nous sommes trop faibles. to think. We don't think. On ne pense pas. C'est C'est Dieu qui va faire ceci. C'est Dieu qui va faire cela. The youth of this nation, we don't think. Yet was said the government will do this, the government will employ me, the government will do Concernant this, les affaires the government will do this, de the ce pays, government will do this. on attend toujours le gouvernement We que c'est don't lui think. qui va tout faire. On ne pense jamais. I saw the questions and I said, Et j'ai vu les questions et j'ai dit, hey. the first night I'm like, so wicked Et si c'était les anciens temps, on allait dire You don't want the pass. qu'ils étaient très méchants. Even the mass, oh. Même la mathématique. And OBJ salary way. I don't go see say OBJ the salary for home. On parle des salaires mensuels, les salaires. See, we need to be thinkers.
On doit être ceux qui pensent. And I thank God for that this new policy. It will make pastors work very easy. Hallelujah. Amen. Because we live the God kind of life outside. Parce que nous vivons le genre de vie de Dieu à l'extérieur. We live it in our business, On le vit dans nos affaires, on our jobs. dans nos travaux. That's where we live this life. C'est là-bas que nous vivons ces vies. Now, look at this. Maintenant, regardez l'expérience. He said, those that have been baptized in Christ. Et il a dit, ceux qui sont baptisés en Christ, Baptized me to be submerged se into something. baptiser, c'est submerger dans l'eau. You have what? Put on Christ. Tu t'es revêtu de So Christ. it's like pouring this water, topping it up. C'est comme si verser de l'eau dans So l'eau. you are this water, and I'm L'autre putting it, and this is Christ. This L'autre is Christ. bidon est Christ et toi tu as l'autre bidon qui contient de l'eau. Then you are poured inside. Maintenant tu te verses en Christ. Do you see any difference? Est-ce que vous avez vu une différence? Do you see layers? Est-ce que vous avez vu une Do you différence? see a different color? Est-ce que vous avez vu une autre couleur? It's the same. C'est la même chose. It means we are one with Him. Ce qui veut dire que nous sommes un avec lui. We have something in common. Nous avons quelque chose de commun. Something in common. On a quelque chose de That's commun. what it means. Something in C'est common. We c'est have ce que ça veut dire. something Quelque chose in de commun. We are one. The Bible sommes says un. He's the head and we are His body. La Bible déclare qu'il est la tête et nous sommes le corps. Hey, can we separate your head from your body? Est-ce que tu peux séparer ta tête de ton corps? Oh, let me come and cut your hair. Il faut me and permettre à ce que je vienne couper ta tête. whether you will survive. Voici, tu vas encore survivre. We are one with Him. Nous sommes un. We have the same life. Nous avons la même vie. We have the same spirit. Nous avons le même esprit. Oneness. Nous sommes un. So that is the meaning. You have been baptized into Christ. C'est ce que ça veut dire. Nous sommes baptisés en Christ. You have His nature Tu as sa nature and you can have His character. et tu as aussi son See, caractère. we have put on. We are not about to put it on. We C'est have put c'est on. pas maintenant que nous allons nous vêtir. Nous sommes vêtus It de means Christ. there's nothing you can do about it. Ce qui veut dire tu That n'as is rien à who faire you à are. ça. C'est là-bas que tu es. You cannot change your Tu identity ne now peux pas changer ton and identité. say I'm born again Tu veux dire que je suis né de nouveau. and I'm not born again anymore. Et You je ne can't. suis plus né de nouveau. Non, tu ne peux pas. All creations Toute are créature waiting for the manifestation of the sons of attend la God. manifestation All de Christ. creation. All Toute creation. créature. You can't change it. Tu ne peux jamais le That is who changer. you are. And you open one page on yourself. Tu aimes trop de l'amusement. Your hands and give your life to Christ. Tu élèves ta main. Tu And donnes Christ ta vie also à Christ. took your life Et Christ aussi prend ta and vie. submerged it in His life. Et tu submerges dans sa And the vie. Bible says you are hidden in Christ. Et la Bible déclare que tu es It says caché you en are Christ. hidden in Christ. La Bible déclare que tu es caché So en we Christ. don't see the equia that we used to see. On ne voit plus là qu'on avait l'habitude de voir. So we don't see the coffee that we used to see. On ne voit pas ce coffee que j'étais en moi. This coffee is different. Ce coffee est différent. This coffee has been submerged. Ce coffee s'est immergé. His name is Kofi Yesu. Maintenant, son nom c'est Kofi Yesu. That's why we are called Christians. C'est à cause de cela que nous sommes tous des chrétiens. Hallelujah. Amen. I have put on Je Christ. suis revêtu de Christ. I have put on Christ. Je me suis revêtu de I Christ. have put on Christ. Je me suis revêtu de Christ. And when I read that, Christ triumphed over the devil. Et lorsque j'ai lu dans la Bible que Christ a The Bible says he triomphé, made sur le public diable. spectacle of them. et il a fait des spectacles He devant eux. overthrew principalities. Et il a chassé les principautés. And he took the keys of death and hell. Et il a arraché la clé de la mort. Jesus. Jésus, And even these things I'm saying, he was operating under the law. et même avec ce que je suis en train de dire, il est en train d'opérer sous la loi. He did this in hell. Il a fait cela dans On the les enemy's ténèbres. death. Dans les ténèbres. Defeated death. Et il a gagné la mort. Defeated the devil. Il a gagné le diable. Took his authority. Il a arraché son From autorité. him. Il a arraché son autorité de lui. Oh, I'm not afraid anymore. Et moi, je n'ai plus I'm not peur. afraid of death. Je n'ai plus Hallelujah. peur du diable. I'm not afraid. Je n'ai plus peur du diable. I'm not afraid of death. Je n'ai plus peur Because de death la mort. has been defeated. Parce que la mort a été... Don't be intimidated by death. Ne sois pas intimidé par la mort. Non. Because now the news that are going around, you can easily be intimidated. Parce qu'avec les nouvelles qui viennent, tu peux être facilement intimidé. Say, I have authority over death. Déclare, j'ai autorité sur eux. And if Jesus can do it, we can also do Et Jésus fait ce que nous aussi nous pouvons faire. because we are one with him. Parce que nous sommes un avec lui. We are one with him. Nous sommes unis avec lui. Hallelujah. Amen.
Are you still there? Est-ce que vous êtes là-bas? Say, I have put on Christ. Déclare, je me revêtis de Christ. But there's another level that you need to get to. Mais il y a un autre niveau que tu dois arriver. We are in Christ. Nous sommes en Christ. But it's not enough Mais ce n'est pas suffisant to be in Christ. pour être en Christ. Because if you are going to be successful, Parce que si tu veux réussir, if you are going to overcome the challenges si tu and veux the systems of this world, si tu veux surpasser les problèmes du monde, there's one thing that you need to do. il y a une chose que tu dois faire. Now I want you to turn your Bible to 1 John chapter 1. J'aimerais que tu ouvres ta Bible dans 1 Jean 1. Because before you can live this life I'm talking about, Parce que avant que tu ne vives la vie que je suis en train de parler, before you can participate, avant que tu ne participes, you need to know how this life operates. tu dois savoir comment est-ce que cette vie se... You need to know everything that pertains to this life. Tu dois savoir toutes choses qui concourent à cette vie. And John was describing this life to us. And Et I want you to Jean est listen, en train de nous décrire, listen de to nous what John révéler said. ce genre de vie. 1 John chapter 1 verse 1. That which was from the beginning. that which was from the beginning. Now, listen. Écoutez, What is John talking about? qu'est-ce que Jean est en train That de which dire? beginning. Que cela depuis And, le and we read commencement. from John chapter 1. In the beginning was the word. Et on a lu dans Jean 1 verset 1 que au commencement était la parole. The same John was talking about in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God, Et ce même and Jean in a him dit was life. que au commencement était la parole de Dieu et la parole était avec Dieu et la parole était So Dieu. if we read John chapter 1, Et lorsque tu lis, it leads us to Genesis, il nous amène depuis la genèse, to the genesis of the matter. depuis la genèse du problème. Hallelujah. Amen. And in Genesis chapter 1 verse 1, it says, in the beginning. Et dans Genèse 1 verset 1, il a dit So au what happened commencement. in the beginning? Qu'est-ce qui s'est passé au commencement? In the beginning, if you read John chapter 1, all that we read was, and God said, and God said, Et lorsque and vous, God said, lorsque vous and lisez it dans was Genèse so. 1, vous voyez que la Bible déclare que et Dieu a dit, et Dieu a dit. We heard the words of God. On a écouté la parole de Dieu. So if John is saying that which was from the beginning, he's talking about the word. Et si Jean est en train de dire cela vient du commencement, il est en train de parler de la parole. Which we have seen with our eyes. So we can see the word of God. On peut voir la But- parole de Dieu. But we all know that words are spirit. Mais la parole de Dieu But dit que he said that we have seen la parole this est word. esprit, mais on voit cette parole. That means the word of God can become flesh for you to see with your physical eyes. Et ce qui veut dire que la parole de Dieu peut devenir chair pour que tu le vois avec ta. Where's our spirit? How can you see a spirit? Comment est-ce que tu peux voir un esprit? See a spirit On ne with peut your jamais optical voir eye. But avec- John said that we saw On the ne peut word. jamais voir un esprit avec nos yeux physiques. That means the word of God was what? Made flesh. Et la parole de Dieu déclare dit que la parole s'est faite chair. Now listen, so many things have been said concerning you. Et il y a beaucoup de choses qui est dit de toi. Blessed with all spiritual blessings. Avec toutes ces bénédictions But John spirituelles. is saying that we saw the Mais word. Jean est en train de dire que nous avons vu la But you, we parole. don't see the blessings. Mais on ne voit pas les bénédictions. We don't see it. On ne les voit pas. But his divine power has given us all things that pertains to life and godliness. But we don't see. Par la puissance de la parole divine, tout nous est donné, mais on ne le voit pas. Where is that word? No, where is it? Où est cette Where is that word? Où sont No, ces show it paroles? to me, brother. Show it to me. Démontre-moi cette parole. You see, Jesus told Nicodemus that someone who is born of the Spirit is like a wind that blows. Et Jésus a dit à Nicodème que toute personne qui est Jesus said, you de cette cannot parole detect the direction. est comme de You l'air. cannot even detect the Tu ne source. peux jamais détecter ses voix. But you can see the effects. Mais tu peux voir sa manifestation. And John is saying that we saw the effects of the Et word, Jean a dit, nous avons which vu was from the beginning. l'effet de sa effects. parole. Depuis le commencement, nous avons vu l'effet. Who effects in a way? Et où sont tes effets? Because this life we can see it. Parce que dans cette vie, on peut le voir, on peut l'apercevoir. Where is the Quelque effect chose. Où of the sont word? tes preuves, tes No, manifestations? where is the effect? Où sont tes preuves, tes manifestations? John said we saw the word. Jean a That dit, which nous was avons from the vu. beginning, we saw it. Depuis le commencement, nous l'avons aperçu. Which we have looked upon. And we were able to look upon it. Et nous sommes capables de le regarder. As somebody sang a song. Everybody look, see what I done for me. Il y a une chanson qui a dit Everybody que look. chaque matin,
Yeah, Je regarde ce que Dieu m'a fait. fait. For me. Regardez ce que Dieu a fait pour toi. Everybody look cool. Il a dit que tout le monde regarde ce que Dieu m'a fait. I'm saying that this life, you can look upon it. Et je dis que cette vie, tu peux le regarder, tu peux le voir. John is saying that we look upon that Et which Jean was from a- the beginning. We were able to look Jean and a dit, see. depuis le commencement, the on pouvait effects. l'apercevoir. On pouvait voir les faits, les preuves, les faits. When we look upon your life, what do we see? Lorsqu'on regarde ta vie, qu'est-ce qu'on voit? How do you see? Qu'est-ce que tu vois? Qu'est-ce qu'on As voit? we saw, we look upon it. Et il a dit, maintenant que nous regardons That which was from the beginning. qui était depuis le commencement, We were able to see it. nous sommes capables de le voir. Something which was spirit. Quelque chose qui est spirituel, We were able to see. nous sommes capables de le voir, de l'apercevoir. And our hands have handled. Now, you can see that able to see the eyes, right? Il a dit que nous avons vu Now, avec nos yeux. now non? John is talking about our senses. Et Jean est en train de parler de nos sens. Sight, right? Our eyes, La sight. vue, nos yeux, Hands, handle, touch. la main, toucher. He said, this life we can see and we can what? Touch. Et il a dit qu'avec cette vie, tu peux voir et tu peux toucher. And you have this life. Et tu as cette vie. Are we able to see Est-ce this que life? tu es capable Are de we voir? able to handle this life? Tu es Or capable, hold this life? capable de toucher, de voir cette vie. Now, when we look at you, what can we Et handle? maintenant, lorsqu'on te voit, qu'est-ce qu'on peut voir? Qu'est-ce qu'on What peut can we toucher? hold like this? Qu'est-ce qu'on peut toucher? Me stretching me inside, body na make me as body. Lorsque j'amène ma main vers toi, qu'est-ce que je peux toucher de ton corps? But here, John is not talking about the body of Christ, holding the body of Christ. Ici, Jean ne parle pas du corps de Christ, non. He's not talking about that. Il ne parle pas de cela. Because as for you, that I can hold your body. Avec moi, tu peux me But what tenir. are some of the things that you have produced that I can hold? Il y a certaines des choses que je peux produire encore, que je peux toucher. What are some of the things that you have used your life, the life that is in you, Quelles concernant to be les choses able to que, what? Reproduce or produce or create avec cette that vie de I can Dieu touch que tu peux produire et que moi je peux le toucher. Concerning the word of life, concerning the word of life. the life was manifested. The life was what? Manifested. Et la parole You see, se manifeste. You were given this life purposely to manifest it, Tu es donné cette to vie live it out, pour que tu le manifestes, pour que tu le fasses sortir. not just to receive it and just sit on it. Non pas pour le recevoir et l'asseoir sur cela. He non. said the life that was in Jesus, what? Manifested. Il a dit que la vie qui est en Jésus, il a manifesté. Because the word of God is Jesus. Parce que la parole de Became Dieu est flesh, Jésus qui but est he devenu chair. manifested Et this il life s'est mani- that is in the word. He manifested it. Il a manifesté cette vie dans le monde. He Il a said this manifesté. life was manifested. Et il a dit cette vie est manifestée. Human life, you live it out every day. Et cette vie, tu peux la mener chaque jour, chaque heure. Your Adamic life, you live it out till you became born again. Avec cette vie adamique, tu peux le vivre jusqu'à ce que tu ne naies de nouveau. You were very effective in living it out. Tu es très effectif dans les choses. And now that you have received the life of God, Maintenant que tu as reçu la vie de Dieu, John is saying that we saw this life manifesting in Jesus. Jean a dit que He nous said we saw it being, avons vu cette vie manifester en Jésus. we saw it in operation. Nous l'avons vu avec nos yeux. We sur saw terre. it activated Nous l'avons vu activé in the life of Jesus. dans le nom de Jésus. That's why all creation are waiting for the manifestation C'est à of cause de the cela sons que toute of créature God. They are attend la waiting for the They manifestation. want to have a feel of this Il life. veut avoir la vie de cette nature. They want to have a feel of this life. Il veut avoir la vie. All creation, so the stones and the plants, they want to have a feel of this life. Toutes les créatures, They want to have a feel of this life. ils doivent Your friends want to have a feel of this life. doivent Your sentir colleagues cette want vie. to have a feel of this life. Dans- Your family members, they want to have a feel tes of membres this de ta life. famille doivent sentir cette vie. There is something that we carry Il y a quelque chose que nous that transportons, they need. que ta famille a We besoin. have a gift that they need. Nous avons un don qu'ils ont besoin. Because this life comes with giftings. Cette vie vient It avec comes les with dons. anointing. Cette vie vient avec It l'onction. comes with power. Il vient avec la puissance. And they want to have a feel of Et it. il doit sentir cette puissance. You are in that office enjoying air condition. Et toi, tu es assis dans ton For the climatisation. past 5 months, Pour les nothing. 5 mois derniers, Your boss has waited and waited and waited. ton patron t'a
attendu jusqu'à... Nothing is happening. Rien ne s'est passé. They have waited though. Il a attendu. In that school, they have waited. Dans ce école, ils ont attendu en vain. Your colleagues, they have waited. Tes collègues ont attendu en vain. Et rien ne s'est manifesté en toi. But John said, we saw this life. Mais Jean a dit, nous avons manifestation. We saw it, handled it. Et nous l'avons touché, nous l'avons vu. You need to manifest it. Tu vois, tu dois manifester Manifest cette this vie. life. Tu dois manifester cette vie. Manifest this life. Tu dois le manifester. You have it. Tu l'as. It's a life. C'est une vie qui It est en comes toi. naturally. Et ça vient naturellement. Jesus said, these signs and wonders shall follow them. Et that Jésus a dit believe. que ces miracles et ces Signs prodiges, and wonders will follow. les miracles et les prodiges vous accompagneront. We don't command signs and wonders On ne commande It pas follows, les miracles. it follows. Non, ça nous conduit. because that is who we are. Ça nous suit parce que c'est Ever you see, you get us, you will see signs and wonders. partout où tu vas nous localiser, tu vas nous voir, tu vas voir les signes et les miracles. You will see something supernatural. Tu vas voir quelque chose de surnaturel. If you are not seeing something supernatural, that means you are not manifesting it. Si tu ne vois pas quelque chose de surnaturel, ce qui veut dire que tu ne manifestes pas sa gloire. Tell your neighbor, manifest this life, Dis à ton manifest it. voisin, regarde cela. How God anointed Jesus Christ with the Holy Ghost and with power, and he went about doing good. He went about Regardez manifesting avec this life. He l'onction. went about manifesting this Jésus life. a manifesté en allant partout et faisant du bien. He said, so far as I'm in this world, I am the light of the Et world. Jésus a dit, du fait que je suis He de ce monde, was boasting. je suis la lumière de ce monde. Now let me tell you, he was not boasting. I am the light Il a of dit the que world. je suis la lumière de ce monde. And he also says that you are the light of this Et il world. a aussi dit que tu es la lumière de ce monde. So if there is doomso or there is doom in the world, Et- you can supply light to the world. Hallelujah. S'il y a la coupure Say, dans I le can monde, supply light. I tu can peux- supply light. Tu peux Where there is ignorance, you can donner supply l'énergie. light. Tu peux donner l'énergie dans le monde. In him was life, and the life was the light of men. En lui était la vie et la lumière des hommes. You are the light of men. Tu es la I say, lumière. you are the light of men. Tu es la lumière You des are hommes. the light of men. es la lumière You des are hommes. the light of Tu es men. la lumière des hommes. Maybe ignorance will be and when you show up. Partout où tu ignorance, serais, il faudrait que tu we'll just check. éclates. And he said, the light shines upon the darkness, and the darkness comprehended. Et la Bible a déclaré que la lumière parut et les ténèbres. And when you talk about darkness, we are not talking about sin here. We are talking about ignorance. Et lorsqu'on parle des ténèbres, on ne parle pas des ténèbres visuelles, mais on parle de l'ignorance. Or there be a woman with darkness, be out there, you associate it with born. No, ignorance. Des fois, lorsque vous voyez, on parle des ténèbres, vous It is pensez as que the c'est ça. result of ignorance. That is Mais- why people are On perishing. parle aussi de l'ignorance qui fait périr les hommes. Ignorance. And our part of the world is full of ignorance. Et bonne part de ce monde est How rempli de can multitude l'ignorance. follow a magician? Because our nation is full of darkness. Jesus said, I'm anointed to give sight to the blind. Mais Jésus a dit que je suis oint pour Open vous donner their cette eyes. vie, pour ouvrir les yeux. And that's what you have been called to do. C'est à cause de cela que tu es appelé à Open faire. people's eyes to the truth. Tu dois ouvrir les yeux des gens de la vérité. Because you are a custodian of truth. Parce que tu es le transporteur de la vérité. Hallelujah. Amen. And Jesus said, ye shall know the truth, and the truth shall set you Et free. Jésus a dit que tu connaîtras la vérité et la vérité t'affranchira. But you there, you are in the ministry. You are working in that ministry. Et toi, tu travailles dans ce The ministère. ministry of the word. Tu travailles dans le ministère de la parole. Hallelujah. Amen. Jesus was able to express this life. Et Jésus est venu et il a exprimé sa vie. But the life of God was in him. Parce que la vie de Dieu était en lui. He said, as God has life, Il a dit de la manière. so has he given the Son to have life. Il in m'a himself. donné aussi en tant que fils de le manifester. Jesus was about partaker of this life. Et Jésus He est en was train talking de about parler participation. de la He was saying de that cette I'm vie a naturelle. partner with God. Nous sommes We are partenaires. partners. Nous sommes partenaires avec Christ. You know what it means to be a partner? Est-ce que vous comprenez ce qu'on appelle le partenariat? You see, the lawyers, they have that term, partner or associate. Dieu parle de l'association du partenariat. Lawyer Prempe and associates. That means they are partners. And for Soneba, Et lorsque le bénéfice vient, comme un exemple des entreprises, associates. et And que Jesus vous is êtes saying that partenaires, vous allez diviser le I'm capital. an associate Et of God. Jésus dit qu'il est associé avec Dieu. God has given me his life. Et Dieu m'a donné sa vie. So God is not my life. Et Dieu He has given me life. n'est pas ma vie, mais il me l'a donné, cette vie. David didn't have the life. So he said, the God is my life and my salvation. David n'a pas reçu cette vie, mais il a dit, Dieu vit en moi et je suis suffisant.
But Jesus wanted to tell them Et that you Jésus- cannot associate me with David. Et Jésus, Someone greater than David is here. Jésus est venu et a Someone dit, greater than Solomon is here. Tu ne peux So pas don't m'associer compare avec me David. because I have been given life. ne me compare pas avec ce To David. have life Même in myself. la To personne qui est operate plus grande que David ou bien Salomon by myself. opère en moi. Il est en moi, il vit en To moi. forgive sins by myself. Qui est en moi, donne les To péchés par heal moi-même. by myself. Pour pouvoir délivrer moi-même. So wherever God sent me to go and heal, that is what I'm going to do. Parce que tout ce que Dieu a programmé à ce que j'aille faire, c'est ce que je fais. Nipa there, we will just accept our weakness. Et Nipa. en tant Nipa there. qu'humain, nous allons juste accepter. Ah, but look nos at faiblesses. David. Look at David. Regardez David. David was studying Genesis. Et David est And en train when d'étudier he la read that, Genèse. God said, let them have dominion Et lorsqu'il a réalisé que Dieu over a dit, all that we have created. permettez à ce que nous ayons la dominance de toutes choses sur terre. So David said, who is man? Et That David you a are dit- so mindful of. David a dit, où est ma puissance? And all the things that you have created, you have making him in charge. Et tout ce que Dieu a créé, il t'a mis charge en And cela. you have made him lesser, he said, a little lesser than Elohim. Et il a fait le plus moindre que Elohim. In your Bible, they have written angels, but no. Dans ta Bible, on a Angels mentionné are les- not les our anges. co-equal. The Hebrew word is Elohim. He said, you have made man a little lower. Et la Bible décrit en hébreu que tu as fait l'homme un peu Not to talk of someone who is born again. pas, il ne parle pas de la personne qui est née de nouveau. No, I'm from above. Déclare, je viens de là-haut. He said, who is man that you are so mindful of? Il a dit, quel est Made cet me a homme? little lower. Et tu Just nous as a fait little. le moindre, Lower. le moindre. But Jesus was not a little lower. Et Jésus n'était pas le moindre. Oh my God. Because on the no on nyame shiboma angasa. Parce que Jésus et Dieu étaient un. He was going around, your sins are forgiven. Et il allait, Your il sins are disait que forgiven. tes péchés sont Your pardonnés. sins are Tes forgiven. péchés sont pardonnés. Your sins are Tes forgiven. péchés sont pardonnés. They're not able to comprehend it. Et il ne le comprenait pas. They didn't believe, so he said, if you don't believe me, Et il ne l'acceptait pas. believe the works. Mais il a dit, si vous ne me croyez pas, au moins After croyez God à la said, parole. I'm not the one doing it, but Ce the n'est one pas who is moi at work. qui le fais, Who is mais at c'est work in him. l'Esprit Now, one is working in him. No, tell me Maintenant, who is at work in him. It qui is est this en life œuvre en that lui. was at work in C'est him. cette vie qui est en lui. He qui est said, en train de believe travailler. in the one who is at Il a work. dit- No, who was the one at work in him? Il a dit, croyez à la parole qui travaille en moi. Maintenant, quelle est cette parole qui travaille en Jésus? You said that it was God who was at work in him. Donc c'est Dieu qui travaille en lui. Yes, it was God who was at work in him because C'est God Dieu qui travaille en dropped lui. something in Parce him. que c'est God Dieu qui- dropped his DNA c'est in Dieu him. qui- God dropped his life in C'est Dieu him. qui a mis son ADN en lui, sa nature en lui. He dropped his life in him. Il a fait descendre sa nature en lui. Papa God will not get up from his seat. I'm telling you. Notre Dieu le Père ne peut pas All se that he lever has de to son do is trône. to drop something. Ce qui il est c'est de mettre He sa formed vie Adam from the dust of the Il soil a formé and he Adam breathed de la into- poussière. dropped something in et il him. a soufflé la vie en Adam. And man became a living soul. Et l'homme est devenu une nouvelle créature. Oh, the first Adam was a living soul. Et le Second premier, Adam is a quickening spirit. le premier a Adam était life-giving un être spirit. humain. Et le As deuxième God Adam can give était un life, esprit. Jesus can give life. Et celui qui a donné la vie à Adam, Jésus aussi peut le donner. I am the word, the truth, and the life. Il a dit que je suis la vie, la vérité et la lumière. C'est quelqu'un qui est uni avec Dieu, qui parle comme ça. So don't compare with Moses. Ne le compare pas avec Moïse. Greater than Moses is here. Le plus grand que Moïse est ici. So Jesus, the least in the kingdom is Le greater than John. dans le royaume est plus grand que Jean-Baptiste. Bible is not against polygamy. Adam was a Solomon married. Les gens David, disent que la Bible Mais n'est they pas all contre compare. la polygamie parce que Salomon s'est marié à plusieurs femmes. Why don't you compare yourself with Jesus? Pourquoi est-ce que tu ne te didn't marry, compares pas à and also Jésus no- maintenant? How? And also, John, Paul. Et Paul, pourquoi vous ne He didn't marry. Paul ne s'est pas marié. Because Paul is also. Tu dois aussi justifier la part de Paul aussi. Les gens ont parlé jusqu'à c'est rentré dans ta mentalité. Toi aussi tu veux être polygame. C'est venu dans ta tête, c'est resté dans ta tête. Et si tu ne fais pas attention, tu auras la pression sur toi. Not to talk of two. Tu n'as même pas encore péché d'une femme et tu veux ajouter une autre. Hey, one just entered the Garden of Eden and everything scattered. Une seule est rentrée dans le jardin d'Éden et tout est One entered the Garden of Une Eden. seule femme. One entered. Une seule femme est rentrée dans le jardin d'Éden et tout est One per crowd went to me understand. Then une seule.
You can marry 2, 3. Et une sœur qui a causé. One just entered. Maintenant, toi, tu vas avoir 2. Your wife will fuel your ego. Et ta femme va t'influencer. So you want to look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Et nous regardons Jésus qui est le commencement et la fin. David is not our standard. David n'est pas notre Solomon standard. is not our standard. Salomon n'est pas notre Moses standard. is not our standard. Moïse n'est pas notre standard. Our standard is what? Jesus. Notre standard, c'est Jésus. He said, equip my members. Il a so dit, we all reach to the fullness il a dit, équipez of the mes stature membres of Christ. jusqu'à ce qu'ils ne deviennent pleinement enracinés dans la parole de He said, Dieu. let us manifest this life. Il a dit, mettez la manifestation, manifestons cette vie. Love is in this life. Et il y a l'amour dans So manifest love. cette vie. Donc, manifeste l'amour. And Jesus had compassion. Jésus a eu compassion. He had compassion. Il a eu, He had compassion. il a eu compassion, Jésus. Have compassion Il a eu on compassion. your colleagues. Have compassion. Il a eu compassion sur ses They are collègues. blind. That's why they are doing what they are doing. They are blind. Have compassion. Ils sont aveugles. C'est pourquoi tu dois avoir compassion sur Hallelujah. eux. Students in Igbo, Il y a certains élèves là-bas, pro. ils sont gâtés. But you have the solution to their problem. Mais toi, tu as la solution à leurs problèmes. Jesus said, I came to seek for those who are what? Jésus a dit, je suis venu chercher ceux qui me recherchent ardemment. Go and seek for them. Tu dois aller chercher. Manifest this life in your business. Tu dois manifester cette vie dans tes affaires. Il ne faut pas mettre beaucoup de bénéfices sur tes choses, sur tes articles. Manifeste la vie de Dieu. Hallelujah. Amen. Do a genuine business. Let this life manifest Il faut faire in your business. une affaire exacte, claire. Avec Dieu. In what you do, let Dans people ce, see it dans ce que tu fais, il faut que tout soit clair, appréciable. and say that this is life. This is life. Pour qu'on témoigne que c'est ça la vie de Dieu. This is life. C'est ça la vie. And what you bribe. Let people see the difference between you and those in the world. Il faut qu'on voit la différence entre toi et les gens qui sont dans le monde. Ne sois pas orgueilleux. Let it manifest. Don't go and compare yourself with others. If you Manifestons- compare ourselves with one another, you are not being wise. Ne te compare pas avec les mondains, sinon tu n'es pas sage. A path has been created for us to follow. Et le chemin nous a tracé. pour This que life nous- has got a pattern, Jésus est le chemin. and you should build your life by the pattern. Et tu dois construire ta vie par ce chemin. Que mon ami si a acheté un véhicule, moi aussi je dois We l'acheter. live by different set of rules. On vit par les différentes règles de la vie. Let this life manifest in what you do. Il faut que cette vie soit manifestée dans tout ce que tu fais. He said, we saw this life manifested. Il a dit que nous cette vie. Look at how Jesus manifested this Regardez life. comment Jésus a manifesté cette vie. He manifested to the extent that he said, I saw À ce power. standard. That is the child of the Et air. il a dit que j'ai vu la puissance de ce monde. I saw it, but he has got nothing in me to hold. Je l'ai vu venir, mais ils n'ont pas pu avoir ce He said, he bénéfice. has got nothing in me. Ils n'ont I'm rien not vu a en moi. partaker of his kingdom. Ils n'ont Nothing in me. rien vu en moi. Let your life be full of this Il life. faut que ta vie soit remplie de cette vie. Hallelujah. Amen. In Jesus dwelt the fullness of the Godhead. Et Jésus manifestait la plénitude de la vie That de means Dieu in en the lui. fullness of La plénitude the life of God. de la vie de He Dieu. was full. Il était rempli, il était You need plein. to be full with this life. Tu dois être plein, And rempli let de it cette vie. affect every area of your Et life. cette vie va Let it affecter tous affect les, every area of your ça life. va Let affecter it affect every tous les area of your life. environnements de ta vie. Hallelujah. Amen. In your dealings with men, let this life manifest. Avec ta vie, avec ta marche avec les hommes, manifeste cette vie. Don't let us be lying to one another. Ne nous trompons pas, non. Hallelujah. Amen. That's what it means. Though. C'est ce que cela veut dire. He said this life was manifested. Et la vie dit, c'est cette vie qui And se what manifeste. And we have seen And we have seen. Et nous l'avons vu. and bear witness And we bear witness. Et nous sommes des témoins. and declare to you that the eternal life And we declare to you that the eternal life that you have Et nous received, déclarons que la vie éternelle que tu as, which was with the Father which was with the Father, qui était avec le Père, was manifested to us. was manifested to us. est manifestée pour nous. That which we have seen That which we have seen Pour que ce que nous avons vu and heard, and heard, et écouté, we declare to you, we also declare to you, nous le déclarons aussi à vous. that you also may have fellowship with us. so that we will also have fellowship with us. Pour que vous aussi vous ayez la communion avec nous. Because what? And truly our fellowship is with the Father Parce- Nous avons
cette communion avec Dieu. Look at John. He said, truly fellowship is with the Father and with who? And with his son, And with the Son, Jesus Christ. Jesus Il a Christ. dit He vraiment- said, now look. Il a dit, regarde. He said, regarde. I, John, Il a dit, moi, Jean, fellowship with the Father je commune and avec the le Père. Son. That means me nyamia de eshibom and I'm Jesus so de eshibom. Ce qui veut dire que Something in common. Ce qui veut dire que moi et Dieu, nous sommes un. Et Jésus et moi, nous sommes I un. have their nature and I have their Ce character. qui veut dire que sa nature, We c'est son have the caractère. same mind. Nous avons la même We have the mentalité. same plan. Nous avons les We mêmes, have the same purpose. les mêmes projets, les mêmes We have the objectifs. same wall. Nous avons les mêmes. Hallelujah. Amen. What God will do, that is what I will do. Ce que What Dieu Jesus peut will faire, do, je peux that le is what faire. I will do. Ce que Dieu va faire, c'est ce que moi je vais faire. We are in the same class. Nous sommes dans la même classe. He said we are in the same class. Nous sommes dans la même We're in classe. the same class. Nous sommes dans la même We are classe. in the same class. Nous sommes dans la même I classe. say I have fellowship. Il a dit, j'aurai la communion avec lui. I pray that Sawuni Nyame be shiabom. Je prie à ce Jesus que has toi shiabom. et Jésus, vous soyez un. That when you get up in the morning, God's plan is your plan. Et lorsque tu te lèves le matin, le plan de Dieu, God's vision is your vision. la vision de Dieu est ta vision. Paul said, I was not disobedient to the heavenly vision. Paul a dit, je dois être obéissant. It's like you are full of the heavenly Parce vision. qu'il est rempli des visions. That's what it means. Oh. C'est ce que cela veut I'm dire. not waiting for God to instruct me. Je n'attends pas Dieu. Do. Je I n'attends have pas his Dieu. mind. J'ai I sa have his mentalité. love. J'ai son I have amour. his faith. J'ai sa foi. Oh, so this was so dire. This was you be natural. This what voice. No. Des fois, j'ai rêvé, j'ai écouté la voix de Dieu, j'ai vu ceci, j'ai vu non. Et il y a quelqu'un aussi là-bas, il dit que je n'ai rien vu comme rêve. He that found a wife. Il a trouvé une femme. Il a dit que je n'ai vu aucune vision, je n'ai vu aucune révélation. C'est la personne qui est ici. Tu dis tu ne vois pas la personne. Tu ne vois pas ton compte. Toi aussi tu dois manifester. Tu dois manifester parce qu'il ne voit rien. Body can be deceptive. The body can be deceptive. Hallelujah. Le corps aussi You peut to décevoir. manifest. Tell the brothers, brothers, manifest. Now, manifest. No Dis à more. ton voisin, Manifest. manifeste. On doit voir quelque chose. Manifeste. Oh, you see, God wants to get to a level. Dieu veut que tu arrives à un niveau A level that you already know His plans. pour que tu So you puisses, just walk in it. pour que tu puisses recevoir quelque chose de sa main et marcher avec cela. Hey. Et toi tu vas, tu dors, tu veux que Dieu te revête toujours quelque chose dans ton sommeil. Angel Gabriel. Tu dors et tu attends l'ange Gabriel. My son, I've called you. Mon enfant, je t'ai I've called trouvé. you into ministry. I've called you. Je t'ai appelé pour le ministère. Look, if you listen to the word, He said, I have taken you out of the world. Regarde, il a dit, je t'ai You are not of this je world. t'ai And I appelé have du monde. things. Tu n'es pas de ce monde. Et je t'ai fait. What are you waiting for? Qu'est-ce que tu attends? As me, who the outboy. Toi tu dis, si je ne vois rien, c'est que tu as menti. We are not moved by what we see. On n'est pas We are mauvais. moved by the word of God. On n'est pas And mauvais. the just shall parce que live nous by voyons. faith, Mais on est not mauvais. by sight. Parole de Dieu et pas la foi de la parole qui vient. That's why God has declared the end from the beginning. C'est à cause de cela Dieu a déclaré la fin au But début. the in between. Et toi tu es au milieu. So yeah, cherewa, munyina. Et lorsque Dieu te révèle, What God wants you to do, the things you go through, but He has declared the end from the beginning, end to end. si te révèle tout ce que Dieu t'a déjà déclaré la fin au début. Hallelujah. Amen. But thank God for the Holy Ghost. Mais Jesus said when He on comes, remercie He will le reveal Seigneur things pour to you. le Saint-Esprit qui nous révèle toujours des choses cachées. Things to come. Les choses qui viendront, So He reveals things to us to encourage us. il va nous révéler des Because choses we are still growing. et nous encourager parce que nous continuons pas à grandir. But now the knowledge of God is coming to you. Mais maintenant la parole de Dieu, la connaissance Light de is la coming parole to you. vient. Light is coming to you. La lumière vient. And this light is power. Et cette lumière, c'est la puissance. This year, because of this power, Et cette année, à cause de cette puissance, you are going to do beyond your ability. tu vas faire plus que tes entendements. In the mighty name of Au Jesus. nom puissant de Jésus. At your workplace, be distinct. Toutes les places, toutes choses seront nouvelles. And if there's one promotion, Il y a une your promotion name will be on top. qu'on va te mettre à la tête. Be unique. Say your papa, yes, you hear ni papa. One will be able to. Ne permets pas à ce que tu sois un avec les gens du monde. Like, Non. our fellowship is what? Il a dit que notre communion, With the c'est quoi? Father. C'est entre le... So you can trust us.
If you are dealing with that, you are dealing with God. Lorsque If tu you are fais dealing face with that, avec you are moi, dealing with tu fais Jesus. face avec Dieu, tu fais face avec le Seigneur. Because we witnessed this life. Parce We que nous sommes witnessed des it. témoins de cette vie. We saw it. We handled it. Parce que nous l'avons vu et nous l'avons And touché. we are also participating in Et it. nous aussi, nous participons dans cette vie. Hey, John participated that to the sense that Jean a participé jusqu'à ce qu'on l'a arrêté. On ne l'a même pas pu tuer, Jean. He participated till he became like a ghost. Et il a participé à cette vie jusqu'à ce qu'il ne devienne un esprit. He clothed himself with Christ to the extent that Il s'est cloué avec Christ jusqu'à ce qu'il he n'arrive. died in his own accord. Il est mort de son propre accord. On voulait couper sa tête, rien ne s'est passé. On voulait le tuer, mais il n'est pas mort. He said, "You can trust me because I have fellowship with the Father dit, and fellowship. Vous pouvez me croire I'm a parce que partner with God and j'ai a la partner with relation Jesus." avec Dieu et avec Jésus. Hallelujah. Amen. And thank God, Paul says that we are ambassadors of Christ. Et merci Dieu. Ambassadors. Paul a dit que nous sommes des ambassadeurs. If you deal with me, you are dealing with Nous sommes heaven. des ambassadeurs de Hallelujah. Christ. Et lorsque tu me fais face, tu If you fais are face à dealing with, Christ. give you a visa to heaven. Et lorsque Your heaven cure. lorsque tu fais face à moi, tu auras le visa des cieux. You didn't say amen. Et tu n'as même pas répondu Amen. Tu ne réponds pas Amen. Tu ne réponds pas Amen. Tu secoues juste ta tête. See, when we talk about darkness, we are not talking about sin. No. Lorsqu'on parle des ténèbres, on Sin ne is parle just pas an effect. des péchés. Ce sont des effets. It's a result of what? Ignorance. C'est le résultat de l'ignorance. Light abase because if you are dealing with me, La your lumière heaven est is secure, and you are just Tu sitting me there. fais You are not face saying et tu me amen. dis Hallelujah. Amen. And I'm not boasting. Verse 4. Verse 4. And these things we write to you, And these things we write, and these things I say, Et les choses que j'ai écrites, that your joy may be full. that your joy may be full. Hallelujah. Amen. So that when you come to church and hear these things, your joy will be full. Pour que lorsque tu viens à l'église et que tu écoutes cela, tu seras en joie. When you can, you say, "Come, you want to be serious." Your joy. He said, "I've written these things. I'll give you this revelation Il a so dit- that your joy will be full." Il a dit que je vous donne ces relations pour que vous soyez remplis de joie. Why? J'ai prêché tout Is cela. I'm Je n'ai saying même we pas have vu tes dents. written- Je n'ai même pas vu tes dents sourire. Oh, thank God for the Bible. Merci pour la Bible. When we go heaven, I will go and greet them one by one. I will go and greet John. Thank you for the writing. Et lorsque j'irai au paradis, you. j'irai saluer Jean, For j'irai the book saluer of les John, I saints. will go one by one. Oh, give them thanks. J'irai les saluer un à un. Tu as fait un bon travail. I will greet Paul. Thank you Je for vais this aller word. saluer Paul. Merci Paul. With these words, I have joy. Avec- With these books, I have joy. When I read them, Parole, my j'ai la joie. joy is full. Avec cette parole, je suis rempli de It joie. doesn't matter what I'm going through, but my joy is full. Qu'importe les problèmes dans lesquels And je the suis joy of rempli the de Lord joie. is my strength. I Et keep la on joie de keeping on. l'Éternel I est keep ma on force. pushing because my joy is Et full. je continue pas à pousser parce que je suis rempli de la joie de l'Éternel. If you depend on this system, it's will be winter moon. Si tu penses du système de ce monde, tu vas vite mourir. Hein. The young men in ministry may say, "Ube dear chain a crowd and a dear and dear." Yeah. If you don't have the knowledge of God's word, may Si say, les "Oh, jeunes, Habeka say nyamin fro. Oh, Habeka say when they want thing ye." Wow, it's like you start comparing yourself with others. As a stress will kill you. That's Les why jeunes hommes de Dieu- young ministers are dying. Oh, les stress, jeunes hommes de- stress in si ministry. vous ne faites pas attention, vous allez mourir. Comparison. Vous allez mourir du stress de ce monde. This one has 1,000. This one has 10,000. This one Celui-ci has a this. 100 000, This one celui-ci a has this. 200 000, This one 100 has this. Celui-ci a ceci, celui-ci a la voiture, celui-ci a ceci. Moi, je n'ai Pressure pas. on you to perform. Et il y a la pression qui est montée sur toi. Your closeness with God doesn't depend on what you are doing. Les choses de ce monde, tu ne dois pas avoir gain trop de ce que He wants to have fellowship. voir lui. He wants you to Communion. be a partner. Il veut que tu He aies wants you le to do partenariat. ministry with purpose. Il veut que tu fasses le ministère avec Do des ministry with objectifs his own précis, pattern and own plans. pas avec tes That's propres why plans. it's more important to him C'est à than cause de what you cela are doing out. qui nous a placés ici pour pouvoir gagner quelque chose de lui. If you don't do it according to his plan and pattern, Et at the end of the day, he will tell you that Objectif. I don't know you. Mais à la fin des jours, il va te dire que je ne te connais pas. I know all my associates, but you, I don't know you. Je connais tous mes I know enfants, all my mais toi, je ne te partners, connais but pas. you, I don't know you. Je connais tous mes... Toi, je ne te connais pas. Hallelujah. Amen. So that's what John was referring to God and Jesus. Et c'est à cause de For cela, people to Jean know est en train those de that référer he's entre Dieu in association with, et il est en train de s'associer à Dieu et Jésus so they can listen to his word.
pour qu'elle puisse écouter sa parole. You cannot deny this fact that I have an association with God and with Jesus. Tu ne peux pas renier du fait que tu es uni avec Dieu et By le now, Jésus. so who here the NSS? Et toi, si tu ne veux pas, le savoir, if you don't know, your c'est que pastor c'est is ton in problème. association with God and association with Jesus. Si tu ne crois pas que nous sommes unis avec Dieu et Jésus, c'est ton problème. So when I say something, listen. Et lorsque je parle, And je dis quelque chose, Do il it. faut être pratique. You see, we have moved to the level of doing as a Mais ministry. nous sommes arrivés au moment où nous devons Tell your pratiquer les neighbor, choses. do it, do it. Dis do à it. ton voisin, Do it, do it. pratique. Don't talk about it, don't dream about it. Just get up and do Ne it. pense pas de cela, Do ne it. rêve pas de cela. Lève-toi et pratique-le. And do it. Pratique-le. And I may be a business. By the end of the year, get up and do it. And do it. Je Do vais it. ouvrir les affaires. Je vais You are commencer an les employer affaires. of labor. Get up and do it. À la Get fin up de and l'année, do tu it. ne le fais pas. Lève-toi et fais quelque chose. Pratique-le. I will start my branch. I will go to have a branch. Je vais, First, about get up and do it. Do je it. vais avoir une branche quelque part. Do it. Tu le dis jusqu'à. Lève-toi et fais-le. And when you are doing, do it with all your might and with all your Et strength. lorsque tu veux le faire, fais-le avec toute ta pensée, toute ta force. Hallelujah. Amen. Because and the doors too much. And as a candy one, as a candy one, as a Il candy n'y a one. pas l'argent, So il n'y you a don't pas know how ceci. we operate in this kingdom. You don't know. Tu ne You, sais you pas are comment waiting on for opère money. dans ce And a minister. Kwakwas was a minister. So you don't know. We call forth those things that be not as though they were. On appelle les choses inexistantes venir exister. The moment you search the magnetic anointing over your life, Lorsque tu cherches begin to la attract the magnétique, resources. l'aimant des choses, tu peux attirer And les then TikTok ressources. will say, as I said, what the whole say. So they just call and say, ne boy no cry. Say, Sur TikTok, tu vas voir is it les terrains qui sont en vente. Il faut juste prendre les is it appeler. registered? Is it BBI? Why? Oh, making inquiries. Il faut avoir ce courage. I'll marry this year. So you don't know what Tu dis, cette année, je vais me marier. wedding entails. Tu ne sais pas You comment. are not asking the necessary questions. Tu ne demandes pas les questions So nécessaires. you don't know how this kingdom operates. Tu ne sais pas comment le royaume s'opère. No plan. Il n'y a pas de plan et tu attends. No business plan. You are waiting for money. Tu n'as pas un plan de business et tu veux l'argent. And manna will not come. You can listen to this word and still expect manna to drop on your La lap. manne ne peut pas descendre d'en haut pour toi lorsque tu ne pratiques pas You cela. cannot participate and partner with God and still expect Him to give you manna. Tu ne peux pas participer avec Dieu et tu espères en lui encore de faire descendre la manne pour toi. The moment you come to His class, Au moment où tu viens dans sa classe avec lui, He sees you as Jesus. il te voit comme Jésus. Réponds Amen. He committed all the judgment. He said, God, my Father has committed all the judgment. Dieu into a my placé hands. tout le jugement dans sa main. And Jesus also committed everything into our hands. Et Jésus aussi nous a délivré tous ses commandements. And Paul said, we are seated together with Him. Et Paul a dit que nous sommes assis ensemble avec Where you are located, là où il est localisé. manna doesn't drop. Il y a la manne qui ne I descend said, pas. where Là-bas. you are located, Là où tu es, manna doesn't drop. la manne ne descend pas. Rather, manna drop from above to those who are down. La manne descend des cieux pour ceux qui sont en Manna bas. fell from above La manne descend en bas to give food to the people of Israel. pour pouvoir donner la nourriture aux We are enfants the one d'Israël. to give manna to the Nous world. sommes ceux qui devons donner la manne au monde, au monde. Hallelujah. Amen.